Қаршы сығып ал, ғұмыр бүләк итәм, офоқтағы йондоз яқтығы. Китапхана кәштәһендәге бер аҙ таушала төшкән был китаптарҙың авторы Хәйдәр Тапаҡов. Халыҡ сан, ҡутлы тел менән яҙылған үҙенсәлекле әҫәрҙәр. Яҙыусы замандаштарының хис-тойғоларын, тәрән кисерештәрен, тормош көнитмешен, сағыу йөҙҙәр, көнүҙәк проблемалар аша уҡыусыға еткерә. Хәйдәр Тапаҡовтың һәр китабы уҡымлы. Хәйдәр Тапаковтың китаптарын беҙҙең китапханала китап уҡыусылар яратып уҡыйҙар. Уның әлеге көндә беҙҙә китап кәштәһендә 4 китабы бар. Үкенескә ҡаршы уның китаптары ҡайберәүҙәре юҡ беҙҙең китапханала. Халыҡ уны яратып уҡый, сөнки ул бик ябай итеп, халыҡсан итеп яҙа. Уны уҡыуы еңел, аңлайышлы. Уҡыусыларҙың теләге шундай, уның китаптары китапханабыҙҙа күберәк булһын ине. Хәйдәр Ниғмәт улының китаптарын хатта ауылдарҙан да килеп алып уҡыйҙар. Шунлыҡтан уның китаптары ҡайберәүҙәре килеп тә етмәй беҙҙең китапханаға, юғалып та ҡалалар. Хәйдәр Тапаҡовтың барлыҡ ижады әҙәбиәт һөйөүсенең күңеленә яҡын һәм аңлайышлы. Һәм быға төплө нигеҙ бар. Йылайыр районында тыуып үҫкән егеттең мәктәптән һуң Сибай медицина училищеһын тамамлап, һаулыҡ һаҡлау өлкәһендә эшләүе, унан педагогия институтының филология факультетында белем алып, мәктәптә уҡытыуы, йәмәғәт тормошонда үҙемлеге, былар барыһы ла яҙыусыға үҫеш бирә. Күптән түгел генә Хәйдәр Ниғәмәт улының тағы ла бер мауыҡтырғыс китабы донъя күрҙе. Яҙыусы менән осрашыу ҙа тап ошо юҫыҡтағы әңгәмәгә ҡоролдо. Һәр китап ул яҙыусы өсөн, һәр сыҡҡан китап оло ҡыуаныс, ул бала менән бер. Шуның өсөн был минең 10-нчы китабым, һәм уны 10-нчы балам тип атырға ла мөмкин. Мин күп балалы атай булам, булып сығам бит инде. Һәм был китапҡа мин һәр ваҡытта бына ошо 10 китабым килеп сыҡты, бер ваҡытта ла бер әҫәрем икенсеһендә ҡабатланып килгәне юҡ. Бөтәһе лә яңы яҙылған, бөтәһе лә уҡыусы уҡымаған, уҡыусыны йәлеп итерлек, ҡыҙыҡһындырырлыҡ әйберҙәрҙе бирергә тырыштым инде. Шунан һуң тағы ла шуны әйтмәксемен. Башҡортостан китап нәшриәтендә был китап килеп сыҡты. 5 йылға бер генә сығарабыҙ. Мына шуныһы элек йәнгә тейә. 5 йыл буйы көтөп ятаһың, ҡасан сыға был, ҡасан сыға тип өмөтләнеп. Әгәр дә бына ошо Ятыусылар союзы, Башҡортостан китап нәшриәте, беҙҙең республика етәкселеге хәл итеп дигән фекергә килһәләр, әйҙә яҙыусы яҙа икән, яҙыусы эшләй икән, китабын сығарһын әйҙә, эшләһен. Тик бында минең бер генә иҫкәрмәм бар. Ул сыҡҡан әҫәрҙәр яңы булһын. Һайланма әҫәрҙәрҙә түгел, 70-нсе, 80-нсе йылдарҙа яҙылған хикәйәләр, повестәрҙә түгел, ә өр-яңы. Сөнки бына алып ҡарайыҡ әле, 70-нсе йылдар тиһәк, бөгөнгө көндә 70-нсе йылдар, хатта 80-нсе, 90-нсы йылдарҙың әҫәрҙәре бөгөнгө көн ҡаҙағына һуҡмай. Уҡыусыны мына бөгөнгө көн ҡыҙыҡһындыра. Урамда ниндәй мөхит әле? Үҙ-ара мөнәсәбәт ни хәлдә? Шуның өсөн бына әле китаптың сығыуына әйләнеп ҡайтам. Бына мында, моғайын да минең уҡыусыларым, минең уҡыған, яратып уҡыған уҡыусыларым бөгөнгө һорауҙарға яуап табыр тигән уйҙамын. Бөгөнгө проблемаларҙы күтәрәм. Шул уҡ үҙебеҙҙең мәҙәниәт, беҙҙең үҙ-ара мөнәсәбәт, ауылдың йәшәүе һәм башҡа бына ошо күп яҡлы мөнәсәбәтте бына ошо үҙемдең китабымда күрһәтергә тырыштым инде. Һеҙ уҡыусыларға яҡын торған яҙыусыларҙың береһе, сөнки үҙегеҙҙең бөгөнгө эшегеҙ, журналистика менән бәйле булыуығыҙ уҡыусыларға яҡын булырға талап итә. Бөгөн уҡыусыларҙы нимә ҡыҙыҡһындыра? Бына һеҙҙе уҡығандарҙы, ғөмүмән башҡорт әҙәбиәте менән ҡыҙыҡһынған уҡыусыларҙы нимә ҡыҙыҡһындыра тип уйлайһығыҙ? Бөгөнгө көндә тиҙлек заманы. Ҡабаланып йәшәйбеҙ инде. Ҡабалан шул тиклем, бына шул замандың арбаһына ултырып, һүҙеңде бөгөн әйтеп өлгөрмәһәң, иртәгә һуң булыу ихтималлығы бар. Һәм мин шуға иғтибар иттем.
бүгінгі күнде оқусы dur романдарды оқи мекен, күлемлі повесттарды оқи мекен деген менің гел бұна ошы ой болсой. Hem buna oşu uy menen min яңы үдемден интернетте яңы битемде астым. Ул турмуш хатирелетип, уны мен дүйім атаны менде. Hem күн хайын шунда мен ядып барам, түйірім гіне фикір. Түйірім фикір. Бұл түйірім фикір ярды битте аламы, әлі көбірек аламы, лекен онан да көп түгіл. Шуның үшін бүгінгі күнде оқусаны қандыра қысқа, түйірім, еніне өтіп барған, енін тырнаған, бұрсылдырған фикір. Ул оқусы шуны тыңларға тілей. Мәгәр қабатлап әйтәм, ул одон повестерді оқып, мұна біздің заманда өттік бітәлі, кәмітлігендерді оқып, біз ырғызды оқып өстік, мәңгілік урманды хисленіп оқып өстік, İllemegər buna oşu bugünkü gündə bizді hoqlandırğan külemli eserler bugünkü oquvçusuğa ütim hedirek, qısqa. Hem buna Allah bir kile heyentığımdı men şol uymaq hikayelerden toplarga tegen uy menen yaşaymında. Hem elbette ol qazıq bular, qısqa bular. Hem bugünkü gündə ol kitap edir diyerlik. Тиктелеген повесть һәм хикәяләр авторының Сакыр мине зәңгәр киңлектәргә китабына ингән әҫәрҙәре лә ябай кешенең күңел торошон, яныу көйүҙәрен, өмөт хыялдарын оҫта һүрәтләй. Сөнки яҙыусы үҙе лә ошо донъя менән йәшәй. Әгәр дә без Сөңгөл тигән хикәяне алһаҡ, был ауыл мөхите, ундағы мөнәсәбәттәр, бөгөнгө көндәге иң теге ҡурҡыныс афәт булып килгән эскелек. Шунан һуң бында бар аҡ һәм ҡара тигән, ул минең баласаҡ хатирәләре. Бында тағыла инеп киткән биртек. Мына биртек дигәнде һеҙ шунда уҡ йылмайып ебәрҙегеҙ. Биртек ул элек. Бына шул бына әйтеп киттем бит әле беҙҙең ғөрөф-ғәҙәттә. Биртек йыйыу. Бына мин бәләкәй саҡта шул биртек йыйып йөрөнөм дә, ана шуны матур итеп хикәйәгә керетеп ярҙым. Сөнки биртек йыйғанда өй беренсә йөрөп ята, bir ҡатын менән бала, һәр кем үҙенең теләген әйтә, һәм был хикәйәнең төп идеяһы бында биртек йыйып ҡына биртенгән билде бөтөрөү түгел, ана шул дөйөм бөтә ауыл менән күтәрелеп, сирләгән кешене аяҡҡа баҫтырыу, дөйөм бергә эшләү, бергә йәшәү, яңы теләктәр әйтеү. Бына мин әле йыш мына ошо биртек хикәйәһен яҙғанда уйлап ултырҙым. Бына бүгінгі көндә біздің Яшырын батырын түгел, илебеҙҙең биле биртенгән. Мына ошо биртенгән билде беҙ бергәләп бөтөрә алабыҙ бит. Сөнки был минеке түгел ти. Икенсеһе әйтә инде минең ваҡытым юҡ ти. Өсөнсөһө бөтөнләй өсөнсө эш менән мәшғүл. Әгәр дә беҙ бергә булғанда, берләшкәндә, шул уҡ һеҙ әйткән тел мәсьәләһен, шул уҡ ауылдар мәсьәләһен, мәктәптәрҙе тергеҙеү мәсьәләһен, беҙҙең әйтәйек милләт мәсьәләһен, һәм бөтә Рәсәй мәсьәләһен, төп халыҡтарҙың әйтәйек мәҙәниәтен яйға һалыу, бөтәһе лә ана шул бергә ҡалҡҡанда ғына, бер төптән эшләгәндә генә күтәргән.